Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни-мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлама хатӗр эпир. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче 1953 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ халӗ Шупашкарта пурӑнакан Евгений Новомирович Никитина сумлӑ юбилейпе ҫут тӗнчене кӗнӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, иксӗлми телей канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл водитель профессине алла илнӗ. Икӗ ҫул Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн яла таврӑннӑ. Россия колхозра водитель пулса ӗҫленӗ. 1983 ҫулта вӑл Кивӗ Сӗнтӗр хӗрӗпе Галина Александровнӑпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр хӗр ҫуратса пӑхса ӳстернӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Вӑл аслӑ пӗлӳ илнӗ, пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупнӑ. Вӗсен пӗр мӑнук ҫитӗнет. Университетра вӗренет. 1987 ҫулта Евгений Новимирович ҫемйипе Шупашкар хулине пурӑнма куҫнӑ. Нумай ҫул Альдеевский теплицӑра ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче чукун ҫул тунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура Шупашкарта пурӑнать. Эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑй-хӑват телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ ҫемйипе, аппӑшӗ, йӑмӑкӗ, шӑлӗ ҫемйисемпе пур тӑванӗ, тус-юлташӗсем, кӳршисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Петр Егоровичпа Мария Дмитриевна Гусаровсене пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн аттепе анне пыл хурчӗ пек ӗҫчен, сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем. Аттепе анне юратупа килӗшӳре пурӑнса, хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Пире аттепе анне яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Халӗ вӗсен мӑнуксем ҫеҫ мар, кӗҫӗн мӑнуксем те ҫитӗнеҫҫӗ. Вӗсем паян та пире пур енчен пулӑшса пыраҫҫӗ. Аттепе аннеҫӗм, эпир сире юрататпӑр. Ҫӳлте Турӑ упратӑр сире. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Паян вара пиртен илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Салампа хӗрӗпе ывӑлӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пулла, эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсанни мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсанни мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсанни мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсанни мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пирӗн аннен Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче пурӑнакан Елена Ивановна Николаеван ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче 1945 ҫулхи нарӑсӑн ҫирӗмӗшӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Унӑн ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Вӑл ҫамрӑклах фермӑра вӑй хунӑ. Елена Ивановна 1971 ҫулта Владимир Александрович Николаевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, пирӗн аннен юратнӑ мӑшӑрӗ тата икӗ ачи хӗрӗпе ывӑлӗ вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗҫ. Нумай хурлӑх тӳсрӗ пулсан та анне ал усса лармасть. Эпир ачисем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем пур ҫывӑх тӑванӗ ӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр тата иксӗлми телей сунатпӑр. Анне, санӑн ачусемпе мӑнукусемпе нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ пире тӗрӗс ҫул ҫине тӑратса, тӗрӗс воспитани панӑшӑн эпир сан умӑнта пуҫ таятпӑр. Тӑтӑшах килсе ҫӳрейменшӗн каҫарсам пире. Малашне те ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Ҫитес кунсенче Валера кӗрӳшӗн те ҫуралнӑ кунӗ пулать, ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ Маринӑпа Наташа, кӗрӗвӗсем Валерӑпа Женя, икӗ мӑнукӗ Степан тата Максим пур ҫывӑх тӑванӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ Эпир Шупашкар районӗнчи Ишлей ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене тата мӑшӑра Галина Александровна Медведевана 68-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Шупашкар районӗнчи Ваҫликасси ялӗнче 1955 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ пирӗн анне. Тӑватӑ ачаран асли пулнӑ. Ашшӗпе амӑшне, йӑмӑкӗпе шӑллӗсене ӳстерме пулӑшнӑ. Пӗчӗкренех сӑпайлӑ та ӗҫчен пике пулса ӳснӗ, аслисемпе пӗр тан ӗҫленӗ, йывӑрлӑхсенчен хӑраса тӑман. Шкул пӗтерсенех Шупашкарти электропӑрӑ заводӗнче контролер пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Малая Ишлейри надомница ҫӗвӗ цехӗнче тата Шупашкарти сӗтел-пукан тӑвакан предприятире ырми-канми ҫӗвӗҫӗ пулса ӗҫленӗ вӑл, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ҫӗвӗҫ ӗҫне юратса хитре кӗпе-йӗм тата тӗрлӗ япала ҫӗлеме пултарать пирӗн анне. 1975 ҫулта Шупашкар районӗнчи Пӗчӗк Катрас ялӗнчи Николай Васильевич Медведевпа паллашса ҫав ҫулах ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ ача, Олег ывӑлӗпе Инна хӗрне пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Аттепе анне 47 ҫул алла ал тытӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Пире юратса ҫитӗнтерчӗҫ, аслӑ ҫул ҫине кӑларчӗҫ. Пирӗн анне питӗ ҫепӗҫ те ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Ҫут ҫанталӑка юратать, пахчара тӗрлӗ чечек-курӑк ӳстерме, ӗрчетме кӑмӑл тӑвать. Унӑн тума пӗлмен ӗҫ те ҫук, ҫӗлет, ҫыхать, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Сӗтел ҫинче яланах тутлӑ кукӑль пур. Тӑван килте ырӑ кӑмӑлпа ӑшшӑн кӗтсе илет пире яланах анне. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫра телей пиленӗшӗн, ӑс парса ырра вӗрентнӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми вӑй-хӑват, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Янах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Чун-чӗрере яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Турӑ парнеленӗ кашни кун илемне курма пӗлсем. Саламласа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ тата мӑнукӗсем. Мӗншӗн-ши телей сарӑ кайӑк мар, Тытатта мана тулӑ сапса вӑр-вар, Сывлӑм пек таса ӗмӗтпе пурӑнар, Шанӑҫпа кӑна малалла утар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Кантӑкран шакка ҫӗнӗ самана, Шел пуҫран ачаламасть вӑл санпа мана. Чӗрене хыпса илчӗ те кӑвар, юрӑ кӗвӗре ҫӑлӑнӑҫ тупар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама самантра сенкер экран умне Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Галина Петровна Пахмуловӑна йыхравлатпӑр. Унӑн ячӗпе килсе ҫитнӗ ҫырупа паллаштарма васкатпӑр. Галина Петровна Пахмуловӑна 60 ҫулхи юбилейпе чунтан савса, чӗререн юратса саламлатпӑр. Вӑл ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн Ҫӗрпӳри училищӗре ҫӗвӗҫӗне вӗреннӗ. 1983 ҫулта Петр Митрофановичпа мӑшӑрланса ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ пилӗк мӑнук ӳсет. Чӗмпӗрти Завет Ильича колхозра вунӑ ҫул, Сӑкӑтри Красное Знамя хуҫалӑхра 27 ҫул вӑй хунӑ. Халӗ ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ анне хисеплӗ канура. Пушӑ ларма вӑхӑт ҫук унӑн. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, ал ӗҫӗпе аппаланма кӑмӑллать. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн хисеп хучӗсене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Пирӗн анне тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ, лара-тӑра пӗлмен хӗрарӑм. Чун пуянлӑхӗпе палӑрать, ҫынна нихӑҫан та йывӑр вӑхӑтра пӗчченлӗхрех лармасть. Пире ачисене яланах хавхалантарса, ырӑ канаш сӗнӳпе пулӑшса тӑрать. Тавах сана, аннеҫӗм, хӑвӑн ӑшшуна пире парнеленӗшӗн, яланах кӗтнӗшӗн, шаннӑшӑн, ӑнланнӑшӑн. Санӑн ӑшӑ куллу, ҫепӗҫ сассу яланах пирӗн чӗрере. Эсӗ пирӗн ҫум пахчинчи ытарми чи хитре чечексенчен пӗри. 60 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑх, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр, тесе саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ ҫемйисемпе, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ. Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух. Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух. Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Ӑнланар ӑна йывӑр чух. Йывӑр вӑхӑтра алӑ пама хатӗр, савӑнӑҫа та пӗрле пайлакан ҫын ҫумра пулсан, пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӗл пулакан тумхахсене ҫӗнтерме 100 хут ҫӑмӑлрах. Шӑпах ҫакӑн пек ҫын пирӗн ҫумра пурришӗн эпир Турра тав тӑватпӑр. Хамӑрӑн юратнӑ аннене Валентина Михайловна Терентьевана 80 ҫулхи юбилейпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Валентина Михайловна мӗн пӗчӗкрен тӳрӗ чунлӑ пулнӑ. Нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман. Халӗ те пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Хаваслӑ, кӑмӑллӑ, пурнӑҫа юратакан ҫын вӑл пирӗн. Савӑнӑҫа та, йывӑр самантсене те пирӗнпе пайлама пӗлет. Вӑл пирӗн килӗшшӗ. Аннене вӗренекенсем те манмаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑхӗ пирки ыйтсах тӑраҫҫӗ. Вӑл 33 ҫул Вӑрмар районӗнчи Сӗнтӗр шкулӗнче пуҫламӑш класс ачисене вӗрентнӗ. Хӑйӗн ӗҫне чунне парса пурнӑҫланӑ. Аннен юратӑвӗ пурин валли те ҫитет. Малашне те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗр-пӗрне упраса пурӑнмалла пултӑр. Пурнӑҫ чечекне савӑнӑҫ куҫҫулӗпе шӑварса тӗреклентерме ӑнӑҫу енчен ҫил вӗртӗр. Ҫемьепе пӗр кайӑкӑн мӑшӑр ҫуначӗ пек яланах пӗрле пулса пурнӑҫ вӗҫне ҫитиччен алла-аллӑн тытӑнмалӑх тӳсӗмлӗх, ӑнлану сунатпӑр. Пархатар курмалла пултӑр. Пирӗн ҫывӑх та шанчӑклӑ, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху чӑваш юман пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, ута ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул тесе саламлаҫҫӗ чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасан тӑрӑшнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунсӑхлан, шавпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шавпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас тетӗп, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Эпир хамӑрӑн аннене, асаннене, кукамая, хунямана тӑхлачӑна Вӑрнар районӗнчи Ҫӗнӗ Кипек салинчи 1953 ҫулхи нарӑсӑн 24-мӗшӗнче ҫуралнӑ, нумай ҫул Ҫӗнӗ Кипек ялӗнче пурӑннӑ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Елена Арсентьевна Тарасовӑна 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, ӗҫре ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫӑмӑл килмен аннен кун-ҫулӗ. Вӑл виҫӗ ҫулта чухне амӑшӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Ҫемьере вӗсем иккӗн ҫитӗннӗ. Пиччӗшӗ Кӗҫӗн Кипекри Анатолийпе Нина Александровсен ҫемйинче ӳснӗ. Аннене вара Ҫӗнӗ Кипек ялӗнче Арсентийпе Марина Павловсем ҫиттернӗ. Пӗчӗкрен хуҫалӑхри ӗҫсене пурнӑҫлама хӑнӑхтарнӑ. Аннен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑл мӗн ачаран тӗвӗленнӗ. Кӗҫӗн Кипек вӑтам шкулӗнче вунӑ класс вӗренсе пӗтерсен Тӗрлемесри училищӗра Улхаксӑр специальноҫне алла илнӗ хыҫҫӑн Большевик хуҫалӑхра шут ӗҫне пурнӑҫланӑ вӑхӑтра Улатӑрти ял хуҫалӑх техникумӗнче пӗлӗвне ӳстернӗ. 1973 ҫулта мӑнаҫлӑ Колос совхозӑн шут ӗҫне тума тӑхӑр ҫухрӑм таран тӑватӑ ҫул ҫӳренӗ. Йӗпе-сапара, ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑкра мӗн чухлӗ утма тивмен-ши унӑн? 1977 ҫулта аннене Кӗҫӗн Кипек ял совет ӗҫтӑвкомӗн председательне суйлаҫҫӗ. Вунӑ ҫул анне ял тӑрӑхӗн инфраструктурине аталантарассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Вырӑнти хуҫалӑх ял ҫыннисем тӳпе хывнипе Кӗҫӗн Кипек ял совет кантурӗн иккӗмӗш хучӗ ҫӗкленнӗ. Ҫӗн Кипекри культура ҫурчӗ, Пӑва ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗ тата ытти чылай объект хута кайнӑ. 1980 ҫулта Шӗнер Ишек каччипе Владимир Михайловичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ачисем халӗ ҫемьеллӗ, пилӗк мӑнук ӳсет. Мӑшӑрӗпе 26 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн 2006 ҫулта ҫемье тӗрекӗ пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннӑ вӗсем. Пирӗн анне ал усса ларма хӑнӑхман. Ҫулсем иртнӗҫем аннене ял хуҫалӑхне илсе ҫитерет. Чылай ҫул Малояушский совхозра диспетчер бригадир пулса тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗренсе агроном специальноҫне алла илнӗ. 2003, 2011 ҫулсенче Вӑрнарти агрофирмӑра агроном-бригадир пулса ӗҫленӗ. Вӑл нихӑҫан та ҫӑмӑл ҫул шыраман. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. 30 ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ те ӗҫлеме пӑрахман-ха. Ҫитмӗл ҫула ҫитрӗ пулин те пире ачисене хавхалантарса пырать. Анне ултӑ ҫула яхӑн Чӑваш Енри йышӑнӑва пурнӑҫлакан управленинче тӑрӑшать. Ӗҫре аннене пурте юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, вӑл обществӑлла ӗҫре те хастар. Ӗнер кӑна эс утмӑлтаччӗ, паян ак 70 ҫул ҫинче. Малта тӑрать пулсан та ватлӑх, халь пур йӑха тӑсакансем. Анне сана чунтан саватпӑр. пуҫ таятпӑр сан умра. Салмаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, кӳршисемпе тӑванӗсем, ӗҫри юлташӗсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑн ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗ-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗ-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьелӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене Зинаида Александровна Чернована нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 70 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн шӑранса тухакан ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, халӑха юрӑхлӑ пулма пиленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пултарнӑшӑн, пирӗншӗн тӗрев пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хал, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Анне, аннеҫӗм, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Турӑ малашне те упратӑр сана. Салмаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун таван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ чаплӑ парнесем, чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун таван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун таван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Хамӑрӑн хисеплӗрен те хисеплӗ мӑшӑра, аттене, кукаҫи асаттене, тӑвана, Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Николаевич Карпова 55 ҫултарнӑ ятпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл шкул хыҫҫӑн 2 ҫул салтакра пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче пӗлӳ пухнӑ. 1991 ҫулта Ираида Ивановнӑпа мӑшӑрланса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ 3 мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. 2009 ҫулччен Николай Николаевич Асаново хуҫалӑхра механик пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ Асанкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пырать вӑл. Юбилейпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрман пек пуян, юханшыв пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах тӑванусемпе, тус-юлташӗсемпе килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр. Мӗн ватӑличчен мӑшӑрупа пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнӑр. 2-5 тӑччӑр юнашар, куншӑн савӑнса кӑна тӑрар. Малалла хастар утмашкӑн юбиляра пил парар. Нумай ҫул пуҫтарнӑ хисепӳ ан чактӑр. Кӗрхи кун пек пуян, ҫурхи ҫил пек ачаш, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӑш кӑмӑлӑн кӗтсем малашлӑх утӑмне. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем Александр, Михаил, Наталья, хӑти тӑхлачисем, тӑванӗсем. Эх, йӑмраллӑ ялӑм илӗртет чуна. Каҫ пулсассӑн эп тухам-и урама, Шӑплӑха сирем-и, кӑмӑла сиплем-и, Кӗмӗл саслӑ хут купӑсӑма тӑсса. Шӑплӑха сирем-и, кӑмӑла сиплем-и, Кӗмӗл саслӑ хут купӑсӑма тӑсса. Тулли уйӑх вӑтанса вылять манпа. Яшсемпе хӗрсем пуҫтарӑнаҫ вӑййа. Савӑнса юрлаҫҫӗ, ӑмӑртса ташлаҫҫӗ, Янӑравлӑ купӑс манӑн аллӑмра. Савӑнса юрлаҫҫӗ, ӑмӑртса ташлаҫҫӗ, Янӑравлӑ купӑс манӑн аллӑмра. Ҫамрӑклӑх ытамӗ пушанса юлсан, Кӗрхи кунпа вӑйӑ карти салансан, Тунсӑха сиреми, чунӑма сиплеми, Яш вӑйӑҫа хут купӑса тыттарса. Тунсӑха сиреми, чунӑма сиплеми, Яш вӑйӑҫа хут купӑса тыттарса. Тунсӑха сиреми, чунӑма сиплеми, Яш вӑйӑҫа хут купӑса тыттарса. Эх, асамлӑ купӑс, манӑҫми хут купӑс, Кӗввипе савӑнтарсамччӗ чунӑма. Эх, янравлӑ купӑс, манӑҫми хут купӑс, Кӗввипе савӑнтарсамччӗ чунӑма. Кӗввипе савӑнтарсамччӗ чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх юнашар алла ал тытӑнса утма Турӑ пилленӗ мӑшӑрӑма, хаклӑ та юратнӑ аннене, хӗрӗме, кукамая, тӑвана. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Турхан ялӗнче пурӑнакан Марина Владимировна Яковлевӑна 45 ҫулхи юбилейпе чун-чӗрен хӗрӳлӗхӗпе, кӑмӑл-туйӑм ҫепӗҫлӗхӗпе салманӑ май умра тӑсӑлакан вӑрӑм та такӑр ҫулӑн малашнехи тапхӑрне те чир-чӗре, йывӑрлӑх чӑрмавсене пӗлмесӗр шанчӑклӑн утса тухма иксӗлми ырлӑх-сывлӑх, тулли телей-тивлет, пархатарлӑ килӗшӳ, таса юрату, ҫутӑ раскал сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулне Вячеславпа ҫыхӑнтарса икӗ хӗрпе ывӑла ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартнӑ. Ҫак кунсенче мӑшӑрӗпе кӗмӗл туй кунне паллӑ турӗҫ. Вӗсене пӗрлешнӗренпе 25 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашне те ҫемье ӑшшине упраса пӗр-пӗрне хакласа пурӑнсамӑр. Вӗсем питӗ ӗҫчен ҫынсем, выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ. Марина хӑй фермӑра вӑй хурать. Юратнӑ хӗрӗме, аппана, йӑмӑка ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Чунтан саламласа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, Аделина мӑнукӗ, хӗрӳшӗ, амӑшӗ, пилӗк пӗртӑванӗ, Надя, Саша, Алеша, Лена, Денис тата вӗсен ҫемйисем. Тӑван ял еннелле утатӑп, ачалӑхри сукмакпала. Тӑван киле эп таврӑнатӑп, сукмак чӗнет малтан мала. Умри сукмак илсе ҫитерӗ виҫ чӳречеллӗ пӳрт умне. Анне салма яшки ҫитерӗ, пырса эп ларӑп ун ҫумне. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе. кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ялти кашни сукмак пит ҫывӑх ҫыхӑнӑран ачалӑхпа. Ирччен килместчӗ тутлӑ ыйӑх, вӗҫетчӗ юрӑ урампа. Вӑрманалла сукмак чӗнетчӗ, васкаттӑмӑр пухма ҫырла. Ӑш ҫумӑр вӗттӗн пӗрӗхетчӗ, илетчӗ хӳтлӗхне хырла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Сукмак пӗр айккипе ӳсетчӗ шеп ҫӗмӗрт йывӑҫҫи пӗччен. Ҫырли сар хӗвелпе пиҫетчӗ, пухаттӑмӑр мӗн пур енчен. Сукмак ҫинче ачалӑх иртрӗ, утаттӑмӑр шкула ирпе. Пулнӑ иртнин саманчӗ витрӗ, сукмаксене шап-шурӑ пирпе. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла. Аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Аннене, асаннене кукамая Тутарстан Республикинчи Тутиел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Андреевна Матвеевана сакӑрӑн пӗр ҫултарнӑ ятпа саламласшӑн тесе ҫыраҫҫӗ черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне вӑтӑр ултӑ ҫул ялти выльӑх-чӗрлӗх ферминче вӑй хунӑ. Пӗчченех пӗр ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтернӗ. Ачисене вӗрентсе кӑларса ҫын тунӑ. Халӗ унӑн ҫичӗ мӑнукпа ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Пирӗншӗн вӑл пысӑк тӗслӗх. Асран кайми, ӗмӗр манайми ҫепӗҫ кӑмӑллӑ юратнӑ анне. Аннеҫӗм, мӗнле ӑшӑ сӑмахпа чун-чӗрене савӑнтарар-ши? Тайма пуҫ сана пире ҫуратса, ура ҫине тӑратса ҫирӗп ҫулпа тикӗссӗн утма пулӑшнӑшӑн. Ӑнӑҫу, иксӗлми телей, юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫ утӑмӗ аталанса, ҫирӗпленсе, вӑйланса, хӑюланса, хастарланса, ҫут ҫанталӑкри илемлӗ чечексемпе куллен хитреленсе пытӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑварпа тулли пултӑр, тӑванусенчен ан татӑлтӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр вырттӑр. Юрататпӑр сана, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хӑват парать. Саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Мӗнер кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗр Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Ҫитмӗш ялӗнче кун ҫути курнӑ халӗ Вӑрмар поселокӗнче пурӑнакан хаклӑ ҫыннӑмӑр, хӗрӗм, анне, мӑшӑрӑм, йӑмӑк, тӑхлач, кума Алевтина Григорьевна Кузнецова чаплӑ юбилейне паллӑ турӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Вӑл 1973 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн повара, техник-технолога вӗренсе тухнӑ. Халӗ усламҫӑ ӗҫӗпе тимлет. Вӑл ӗҫчене тарават, уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пур ӗҫе те пурнӑҫлама пултарать. Эпир ӑна пурте питӗ хытӑ юрататпӑр. Виҫесӗр хисеплетпӗр, унпа тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Виҫӗ хӗр, виҫӗ чечек ӳстереҫ вӗсем мӑшӑрӗпе. Аттепе аннене пуриншӗн те тав туса ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр. Эсир пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ, унӑн тӗшши. Тавах сире ӑшӑлӑх парнеленӗшӗн, яланах кӗтнӗшӗн, шаннӑшӑн, ӑнланнӑшӑн. Аннеҫӗм, санӑн ӑшӑ кулу, ҫепӗҫ сассу, ӗҫпе хытнӑ аллу яланах пирӗн чӗрере. Шуракӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа саламлатпӑр сана юратнӑ чунӑмӑр. Унӑн кӗҫӗн хӗрӗн Аннушкӑн та ҫуралнӑ кунӗ пулса иртрӗ, ӑна та саламлатпӑр. Ыр сунса юратнӑ амӑшӗ, мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗ, пиччӗшӗ ҫемйипе, хӑтипе тӑхлайҫи, кумӑшсем, ҫывӑх тус-юлташӗсем, тӑванӗсем. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр савӑнтаран, эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Любовь Александровна Антонована юбилейпе саламласшӑн. Вӑл Тутарстан Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Кӗмӗл Ҫӑл ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ҫичӗ ачаран чи асли пулнӑ. Ашшӗ фронтовик пулнӑ, икӗ вӑрҫа хутшӑннӑ. Любовь ачаран ӗҫчен, яваплӑ пулса ӳснӗ. Кӳршӗ яла качча тухса халӗ Йӑвашкел ялӗнче пурӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра вӑй хунӑ. Дояркӑра, ферма заведующийӗнче тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан почтальонра ӗҫленӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн хисеп хучӗсене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Михаил Ильич мӑшӑрӗпе 50 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ. Анчах шел пулин те виҫӗ ҫул каялла ҫемье пуҫӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Вӗсем пӗрле виҫӗ ача, пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем халӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Пурте ҫемьеленнӗ. Тӑхӑр мӑнукпа ултӑ кӗҫӗн мӑнук ӳсни чӑн телей. Любовь Александровна мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем питӗ хытӑ юратаҫҫӗ. Ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсем, тӑванӗсем пурте пӗрле 75 ҫулпа саламласа пур ырлӑха сӑнаҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, пире ҫын тунӑшӑн, ӑс панӑшӑн тав тӑватпӑр. Санӑн тивлетӳпе, пехилӳпе эпир паян ура ҫинче ҫирӗп тӑратпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утатпӑр, ҫут пуласлӑха шанса тӑратпӑр. Санӑн илемлӗ сӑн-питӗнче яланах савӑк йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, чуну савӑнӑҫпа тултӑр, пурнӑҫ ҫулӗ вӑрӑмрах пултӑр тесе эпир малашне те пур вӑй-хала хурса ӗҫлӗпӗр, чун ӑшшине парнелӗпӗр, санӑн канлӗхе упрӑпӑр. Эс пире савса ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пиленнӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Анне, сана тав туса саламлатпӑр пур йышпа, пурӑн нумай савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван. Юратнӑ мӑшӑра ытарайми аннене, хунямана, асаннене, кукамая. Элӗк районӗнчи Аскасси ялӗнче пурӑнакан Светлана Николаевна Осиповӑна 60 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Ҫак сумлӑ юбилей паллӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн ыр сунатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра тӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ та телей пултӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑнта. Виталий Иванович Осипов мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстерсе, вӗренсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тавах сире аттепе анне пире ӳстерсе ӑс парса ура ҫине тӑратнӑшӑн, пулӑшса пынӑшӑн. Сиртен хаклӑ ҫынсем ҫутӑ тӗнчере ҫук. Ӗмӗр-ӗмӗр ыр курса пурӑнмалла пултӑр. Ан ватӑлӑр, маттур пулӑр. Час-часах килсе ҫӳременшӗн каҫару ыйтатпӑр, пӗтӗм кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, ытти тӑванӗсем. Уявсемпе сире, тӑвансем, саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Сывлӑх телей, юрату! Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эс асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ, тӑсӑмӑр сӑмахсем, аҫу-аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая, хреснаннене, кукамая тӑхлачӑна тата ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Антонина Петровна Павловӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1953 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Исампа ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ Канаш хулинче хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать. Ӳссе ҫитсен хӗр пулсан кӳршӗ ял каччипе Юрий Петрович Павловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Хӗрпе ывӑл ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Нумай ҫул Канашри кондитер фабрикинче ырми-канми ӗҫленӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хунӑ. Хӑйӗн тӑрӑшулӑхӗпе, пултарулӑхӗпе ырӑ ят ҫӗнсе илме пултарнӑ. Яланах малти ретре пулнӑ ырӑ ӗҫсемшӗн нумай тав хутне тивӗҫнӗ. Антонина Петровна ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ, хастар та пултаруллӑ, пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫать, пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Алли ылтӑн унӑн. Кирек мӗнле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пӗр самант та пушӑ лармасть. Унӑн ырӑ канашӗ пурӑнма вӑй-хӑват парать. Ҫавӑншӑн ӑна хисеплеҫҫӗ те, унпа мухтанаҫҫӗ. Тӑванӗсен йышӗнче те яланах хисепре. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑм, анне кукамай, ҫывӑх ҫыннӑм. Эпир сана уявпа саламлатпӑр, тав тӑватпӑр. Йӑлтӑр куҫу телей куҫҫулӗпе шывлантар. Малашне те килӗшне упрама, ырлӑх курса пурӑнма, Турӑпа пӗрле утма сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем хреснахӗрӗ Таня, Сергей, Максим, тетӗшӗ, аппӑшӗ, йӑмӑкӗ, шӑллӗ, пур тӑванӗ. Ҫак самантпа усӑ курса эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене Елчӗк районӗнчи Аслӑ Владимир шӗрӗнче пурӑнакан Домна Петровнӑпа Альберт Александрович Васильевсене ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Вӗсене ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Нумай ҫул савӑнса пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Пархалуна тӑван Тунсӑхласа ӗнтӗ ҫитрӗм кил-ха тӑван ыталам Мӗнле кампа пурӑнан каласа пар-ха тӑван Кунӗ вӑрӑм калаҫмасть эс килни питӗ аван Эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хакла кӑна Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Пулетӗм те пурнӑҫра ҫӑмӑллӑх, йывӑрлӑх та Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар та пӗччен пек канса утма Анчах та манӑн тӑван нихҫан пӑрӑнмӗ манран Хуйхӑра савӑнӑҫра та пулӗ ман ҫумра тӑван Эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Опа! Пурӑнма ҫӑмӑл аван, тӑвансем ҫумра пулсан, тунсӑх чунсене ху пӗрле тӑван инҫете кайсан, пурӑннӑ чух ҫавӑнпа савӑнар тӑванпала, сума суса мухтанар та пӗрне-пӗри хакласа, эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан, тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам, пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем, анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Эй, тӑван, тӑван, эс инҫе ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Яха! 26 февраля день рождения Анатолия Григорьевича Иванова, проживающего в городе Мариинский Посад. Анатолий Григорьевич – профессиональный водитель автобуса. 23 года он проработал в Новочебоксарском ПТП ГУП Чувашской Республики Чуваш Автотранс. Анатолий всегда был дисциплинированным водителем. Пользовался большим уважением в коллективе. За достигнутые успехи Анатолий удостоен звания ветеран труда, награжден знаком отличия за безаварийную работу первой степени. Также свой высокий профессиональный уровень Анатолий показывал на соревнованиях. На республиканских конкурсах профессионального мастерства водителя автобуса Анатолий постоянно занимал призовые места. А в 2012 году на всероссийском конкурсе профессионального мастерства водителя автобуса в городе Красноярске занял почетное 4-е место. Анатолий сегодня трудится за рулем рейсового автобуса. Чаще всего его можно видеть на маршруте номер 108 Новочебоксарск-Марпосад. С днем рождения, Анатолий! Желаем тебе прежде всего здоровья, успехов, благополучия и, конечно, зеленую улицу. На день рождения Анатолия Григорьевича Иванова просим передать песню в Румана Кеничух. Друзья и коллеги по работе в Новочебоксарском ПТП «Чуваш Автотранс». Сат-пахчи, сат-пахчи, Ханата цачине, чин буржи, Ажарана мыля заперлиси, Уйралана чухемен, чин буржи, Ажарана мыля заперлиси, Уйралана чухемен, чин буржи. Чунтан чӗререн тухакан салама илсе ҫитересшӗн Муркаш районӗнчи Тушкасси ялӗнче пурӑнакан Юлия Яковлевна Жиколзина патне. Ҫутӑ кун пиленӗ аннене, юратнӑ кукамая тата асаннене ҫуралнӑ кунӗпе 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Юлия Яковлевна 1953 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗнӗ Куснар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Бухгалтер профессине кӑмӑлланӑран ҫак специальноҫе алла илнӗ. Муркаш районӗнчи Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра 36 ҫул ҫав ӗҫпех тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтра хуҫалӑхри хӗрарӑмсен совечӗн председателӗ пулнӑ. Каярах страхлав агентӗнче те вӑй хунӑ. Нимӗнле ӗҫрен нихӑҫан та хӑраса тӑман. Мӑшӑрӗпе Анатолий Васильевичпа виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫӳречине ҫирӗп тӑнтратнӑ. Телейлӗ пурнӑҫ пиленнӗ. Икӗ ҫул каялла атте пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫывӑх ҫынна ҫухатнине чӑтса ирттерме аннене ҫӑмӑл пулмарӗ. Ачисем, мӑнукӗсем ҫумра пулни вӑй-хӑват парать ӑна. Паянхи куна Юлия Яковлевна пилӗк мӑнукӗпе киленсе пурӑнать. Нумаях пулмасть кӗҫӗн мӑнукӗ те ҫут тӗнчене килчӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кунупа саламласа ачашӑн ыталатпӑр. Эпир сана юрататпӑр. Ӑнсӑртран кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Шел пулин те ҫак сӑмахсене куҫран калама темшӗн именетпӗр. Аннеҫӗм, тавах сана килӗшни упранӑшӑн, тарават кӗтсе илнӗшӗн, яланах пулӑшнӑшӑн, ырӑ сӑмахсемпе хавхалантарнӑшӑн. Малалла та ачусемпе мӑнукусен тулли юратӑвне, тӑван юлташ хисепне туйса, ҫутӑ кун илемне йӑл-кулӑпа кӗтсе илсе нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Малашлӑхри кунсем савӑнӑҫпа тулли пулччӑр, ӗҫченлӗхпе вашаватлӑх ан иксӗлтӗр, килте килӗшӳ чунра канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр тесе саламлаҫҫӗ Юлия Яковлевна Жиколдинӑна ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Тухас терӗм, тухас терӗм Атӑл хӗррине. Итлес терӗм, итлес терӗм шыв шавланине. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫиле пӑхӑнать. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫилпе хумханать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Пирӗн анне Нина Даниловна Данилова Муркаш районӗнчи Сарчак ялӗнчи 1938 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Вӑл йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхнӑ, ҫамрӑклах вӑй хунӑ. 1961 ҫулта Турхан ял каччипе Арсений Дмитриевич Дмитриевпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр. Ачисене вӗрентсе кӑларса ҫул ҫине тӑратнӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Анне пирӗн питӗ ӗҫчен хӗрарӑм. Вӑл ҫамрӑклах ӗҫе пикеннӗ, фермӑра нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Муркаш районӗн хаҫачӗ ҫинче вӗсен аннепе иккӗшӗн ячӗсем яланах малти вырӑнта пулнӑ. Вӑл 1984 ҫулта чемпион ятне тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен фермӑра тӑрӑшнӑ. Кайран та аттепе пӗрле колхоза ҫӳренӗ. Шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне халӗ хисеплӗ канура. Вӑл пӗрре те хайлармасть. Ҫуллахи вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ лартма ачисене пулӑшать. Ҫуллахи вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет, ачисене пулӑшать. Мӗн май килнӗ таран ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшма тӑрӑшать. Эпир аннене вӑрӑм кун-ҫул ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Телей канлӗ ватлӑх пултӑр. Эпир ӑна юрататпӑр, хисеплетпӗр. Саламлаканӗсем тӑват ывӑлӗ, пӗр хӗрӗ, тӑватӑ кинӗ, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Улма чӑпарлашине кӳлсе ярами, Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Вӑрман витӗр тухнӑ чухне мӑйӑр татами, Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улма чӑпар урхамахӑм юрттӑр чуптӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Ман тӑванӑм кӗрекие тулли пултӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Чун юратнӑ тӑванӑма Турӑ ан пӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Чун юратнӑ тӑванӑма Турӑ ан пӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Чун юратнӑ тӑванӑма Турӑ ан пӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Чун юратнӑ тӑванӑма Турӑ ан пӑра. Савӑк юрӑ парне пултӑр, унран пахи мӗн пултӑр, савӑнтарса салмани чуна уҫма пулӑштӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас тетӗр пулсан сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса Ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.